Kubanjwe inkonzo zemingcwabo ngemingcwabo yabantwana abali-14 ngempelaveki ababhubhe kwingozi yemoto eVanderbilt Park kwiveki ephelileyo. Le ntlekele yenzeke ngelixa isithuthi sabafundi sintlithana nelori emva kokuba umqhubi esilele ukudlula ngokukhawuleza iimoto ezininzi ebezama ukuzidlula. Ngelixa uninzi lwabafundi lingcwatywe kwinkonzo zomngcwabo ezahlukeneyo, abathathu babekwe kumakhaya abo okugqibela kumngcwabo odityanisiweyo eSibukeng izolo. Shaofa. Bona batswadi ba dutse matrasing, bana ka makasing, ha ba fihla le ka tlelaseng. Shaofa. Babeke endaweni yabo yokugcina ngesonto abafundi abayi-14 abadlule emhlabeni engozini yemoto ngomsombuluko owedlule. Imindeni izwakalise okusenhlizweni. Ke ne ke dula ke tsamaya bona hohle mo ke tsamayang teng. O ne dula nthabisa. Hape ke motho e leng o honest, ke motho a ratang batho. Ebile o rata le family ya hae. Bokamoso ho bala ka kgotso mo ho betseng teng o tsebe ho ntse ke o rata. Ha ke no give up on loving you. Loving you bokamoso mkho. Thank you. Siziva sithuthuzelekile kakhulu ngothando elinisibonise lona ukusuka ngemini yokuqala ukufika ngoku. Sithi yanga uThixo angaba nofefe kulo lonke laseMzantsi Afrika, aphakamise isandla sakhe esingasindwa yinto. Xa ndizawushenxa ndibuyela emva ndithi kuni nonke bantwana bethu ndlela mhlophe. 14 young lives full of promise and dreams gone. Their smiles and future bright, cut short in a moment. A reminder of life that could not remain. God gives and He also takes. But how soon? We expected, but He planned. We thought and He did an action. Labafundi abayi-14 babe izisulu zengozi ngenkathi itekisi ebathuthele ezikoleni ishayisane neloli, kanti ngomshayeli owavela kafushane walaxaza ngebheyili. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikunokulunga.